Provare a vedere se lo ga ciapà ben, però go sentìo che el ga tirà za tuto el fio dentro, ok. Co a machina, quando che te bati, ti lo tien tuto alto de giri, sempre, e ora lu vien fora. Infati fa dee volte. E dopo te ghè n'altra roba, che ti, se te bati masa volte, inte chi altri se taia, inte questo el taca a sbatere e se sfibra tuto. Bravisimo. Quindi bisogna che, quando te vedi che te fè manco strada, bati solo na volta, no batere più volte, parché te ne sasini tanto de fio. Beh, camina più el fero. Te vedi che no gh'è più fero. E cosa femo qui? Semo boni a catarlo? Se no, qua bisogna che vegna a cambià con una che ga el fereto, però questo qua te ga un alogiamento idoneo, qua invece el va a tacarse inte el baston. E camina na lama, e che fa coso con du riveti. O lu, ma dove adeso lu va? E fa na specie de fero con na taia. Perché ormai, se non è più sicuro che...